me xe vegnù na vanpà a vedarme visin, davanti na vetrina ciasosa come un specio. E a slusegava ancora, come i bei tempi, coi so cavei d'oro streti da un nastro come na faia de formento. Ghe ne iera pasà del tempo, ma anca deso, vardandola, me se informigoava el core. Ghe go dito in un sospiro: "Ciao, bea tosa", come che faseva tanto tempo fa. E me varda, e ridendo, squasi divertìa, e m'à risposto: "Ciao, bel toso." Solo alora m'incorzo che e nostre busie gaveva recalsà i ani che par un momento gavevimo scanceà da chea vetrina. Faso par dirghelo, ma a inproviso ea me scampa in un muineo de zente e perdendose a me asa solo el profumo dei ricordi. Adio, bea tosa.